a croeso i'r sesiwn gyntaf o hyfforddiant yn Vivo gyda fi, Emma Gregorian, a heddiw byddai'n mynd dros cyflwyniad i'r feddylwedd. Felly, byddai'n mynd dros beth yw yn Vivo, ar gyfer beth mae ymchwilwyr yn ei defnyddio yn Vivo, sut i lawrlwytho yn Vivo, mewn gofnodi, a sut mae drwyddedu yn gweithio. Felly, beth yw yn Vivo? Wel, mae yn Vivo yn feddylwedd cyfrifiadurol ar gyfer dadansoddi data ransoddol neu ddulliau cymysg sy'n helpu ymchwilwyr i drefnu, archwilio a dehongli data nad yw yn meintiol. Felly, mae ymchwilwyr yn ei defnyddio yn Vivo er mwyn dadansoddi data o trawsgrifiadau, o gyfweliadau a grwpiau ffocws, nodiadau gwaith maes, ymatebion agored mewn holiaduron. Felly, os oes unrhyw bylchau testunol lle mae ymchwilwyr yn gallu ysgrifennu ei ymatebion, delweddau, fideos, a postiau ar gyfryngau cymdeithasol, erthyglau a phapurau newyddion, felly unrhyw data testunol. Felly, mae yn Vivo yn darparu lle gwaith strwythuredig lle gall ymchwilwyr godi o testunau a chyffryngau yn ôl themau, creu cysylltiadau rhwng syniadau, pobl a categorïau, storio metadata, er enghraifft gwybodaeth am gyfranogwyr, rhedeg ymholiadau i ganfod patrymau a chymhariaethau ac alla hyn fod rhwng themau neu rhwng syniadau, pobl a categorïau o ran cymharu themau gyda rhai categorïau sy'n cysylltiedig efo rhai o gyfranogwyr, a hefyd creu delweddau fel mapiau themateg, siartiau a modelau er mwyn delweddu'r data. Mae hefyd gwasanaeth trawsgrifio sydd ar gael ar-lein trwy yn Vivo, ond nid yn Gymraeg yn anffodus. Mae gan y fersiwn premium fodd bynnag nodweddion AI sydd yn gallu helpu gyda hyn. Ond yn traddodiadol, dadansoddir data ransoddol gan defnyddio penau uwchleo a nodiadau, a mae hyn yn hollol iawn. Ond, mae yn Vivo yn darparu amgylchedd i storio data testunol i wneud hi'n haws i godio a chreu nodiadau tra cadw'r data o fewn yr un lle. A mae gan yn Vivo offeriannau eraill i'ch helpu chi gyda'ch dadansoddiad, fel o'n i sôn amdan. A hefyd, nawr symud ymlaen i sut i lawrlwytho yn Vivo, felly yn eich porgwe, ewch i mylimuferw.com ac cliciwch ar yr opsiwn Sign Up Now. Os nad oes gennych chi cyfrif yn barod, ond mae croeso ti logio mewn os bod gyda ti cyfrif. Nawr, ydych chi'n gallu gwneud hyn gyda'ch e-bost bersonol neu e-bost prifysgol. Felly, dwi yma yn fy mhorgwer ac rydw i'n mynd i cliciwch ar Enter unwaith fy mod i wedi teipio'r dolen yma. Ac wedyn, dylech chi gweld y sgrin yma. Felly, os nad oes gyda ti cyfrif, rydych chi'n gallu cliciwch ar Sign Up Now. Ac rydych chi'n gallu defnyddio eich e-bost prifysgol neu bersonol, ond gwnewch yn siŵr bod yn e-bost eich bod chi'n defnyddio achos bydd cwmni Limuferw yn anfon cod caniatâd, felly verification code, i chi er mwyn actifadu dy gyfrif, ond rydw i'n mynd i logio mewn. Ac unwaith eich bod chi wedi mewn gofnodi, dylech chi gweld y sgrin yma. Nawr, rydych chi'n mynd i cliciwch ar lawrlwytho apiau, felly download apps, ac bydd yn Vivo yr un cyntaf ar y restr, felly fel y gwelwch chi, mae restr o apiau Limuferw sydd y cwmni yma. Ac rydych chi angen dewis pa fersiwn ydych chi eisiau. Rydw i'n defnyddio gliniadur Windows, felly dwi'n mynd i clicio dwywaith ar Windows, ac wedyn byddwch chi'n gweld yr feddylwedd yn yr cornel yn dechrau lawrlwytho.
Nawr, rydyn ni'n gallu gweld bod yn Vivo wedi lawrlwytho, felly rydyn ni'n mynd i clicio dwywaith ar hyn. Dwi'n gallu dewis iaith, felly dwi angen dewis Saesneg, yn anffodus nid yw'r Gymraeg ar gael. Wedyn, dwi'n mynd i clicio ar OK. Wedyn, bydd yn Vivo yn dechrau lawrlwytho. Felly, dyma'r menu croeso. Dwi'n mynd i clicio ar nesaf. Dwi'n mynd i clicio yma i cytuno. Wedyn y nesaf. Da chi'n gallu newid hyn os da chi eisiau trwy clicio ar change, ond dwi'n hapus gyda hyn a dwi hefyd eisiau fy byrdd gwaith i gael llwybr byr, felly shortcut, mwyn gwneud hi'n haws i fynd ar en vivo. Wedyn, dwi'n mynd i clicio ar nesaf. Dwi eisiau lawrlwytho capture, felly mae hyn yn ystyngiad ar gyfer porogwer i helpu ni copi gwybodaeth neu gyfryngau o'r we ac i'w fewnforio yn syth i en vivo. Wedyn dwi'n mynd i clicio ar nesaf ac wedyn ar install. Nawr, alla hyn cymryd tipyn bach o amser. Os mae'n cymryd gormod o'r amser, wedyn dwi'n argymell pob peth ar eich gliniadur neu eich cyfrifiadur tra bod chi'n aros, jyst achos bod yn ffail enfawr. Wedyn, da ni'n mynd i clicio ar gorffen ac os ydych chi eisiau lansio yn Vivo, da chi'n gallu clicio ar bocs yma. Os ydych chi ddim, da chi'n gallu clicio ar hyn a ni fydd yn Vivo yn lansio. Ond dwi argymell gwneud hyn. Felly, yma dwi angen actifadu fy allwedd trwydded. Felly, mae gan ran fwyaf o sefydliadau allweddi trwydded, ond mae'n dibynnu ar eich sefydliad, efallai ydych chi'n ymchwiliwr annibynnol, felly mae modd i chi prynu allwedd trwydded ar y wefan Luniferol. Os ydych chi angen help gyda hyn, ydych chi'n gallu fynd i'r cyswllt help ar y wefan am Vivo, neu os ydych chi o fewn sefydliad, ydych chi'n gallu e-bostio neu cysylltu ag eich adran cyfrifiadurol. Nawr, dwi'n mynd i clicio ar yr allwedd trwydded ar gwaelod y dudalen, a wedyn dwi'n mynd i llenwi'r allwedd trwydded. Nawr, dwi ddim gallu dangos hyn ar y sgrin oherwydd bod dim ond ar gyfer fy sefydliad, ond wedyn dwi'n mynd i symud ymlaen i llenwi'r ffurflen. Ac yma dwi'n mynd i llenwi'r ffurflen gyda fy enw, cyfenw, e-bost prifysgol ac os bod yn haws i'r prifysgol i drwsio unrhyw problemau. A hefyd dwi'n mynd i dewis y gwlad, wedyn clicio ar actifadu mwyn actifadu yr allwedd trwydded. Felly dyma'r cynllun sgrin yn Vivo, a fel y gwelwch chi, rydw i wedi mewn gofnodi. Felly dyma'r cynllun sgrin yn Vivo ar ôl i chi fewn gofnodi, felly ydych chi'n gallu gweld fy nghyfrif yma. Os ydw i eisiau logio allan, rydw i'n gallu clicio ar y bwtwn logout yma. Os ydw i eisiau newid unrhyw beth gyda fy nghyfrif, er enghraifft, os ydw i newid y sefydliad ac angen defnyddio allwedd trwydded newydd, rydw i'n gallu clicio ar rheoli'r cyfrif, felly Manage Account yma. Mae'r adran yma ar gyfer prosiectau diweddar, felly unrhyw beth ydych chi wedi bod yn gweithio arno yn diweddar, byddwch chi'n gweld y prosiectau yma. Os ydych chi eisiau agor prosiect newydd neu prosiect arall, ydych chi'n gallu clicio ar Open Other Project a fyddwch chi'n gallu agor y ffeiliau gan defnyddio eich dogfennau. Ond da ni'n mynd i canolbwyntio ar creu prosiect newydd, felly rydyn ni'n mynd i clicio ar prosiect newydd, felly New Project. A da ni'n mynd i roi teitl i'r prosiect, disgrifiad, a gwnewch yn siŵr bod yn safio i rhywle sy'n gwneud sens. Felly rydyn ni'n mynd i galw hyn prosiect.
A fel y gwelwch chi, mae yn Vivo wedi creu llwybr awtomataidd i fy dogfennau lle bydd y prosiect yn safio. Nawr, da chi'n gallu newid hyn trwy clicio ar braws, ond dwi'n hapus lle mae hyn wedi safio, felly rydyn ni'n mynd i cadw hyn. A rwy'n sgrifiad felly hyfforddiant Cymraeg Cenedlaethol. Nawr, mae opsiwn hefyd i cadw log o'r hyn da chi'n gwneud wrth i chi gweithio ar y prosiect gan clicio'r ar y bocs yma, felly keep a log of user actions. Nawr, all hyn fod yn defnyddiol os da chi'n gweithio ar prosiect dros cyfnod hir, neu gweithio gyda tîm, er enghraifft, felly da chi'n gallu gweld be mae pobl eraill wedi wneud. Nawr, dwi ddim yn mynd i gwneud hyn ar gyfer y prosiect hyn, achos dwi dim ond dangos sut i defnyddio'r feddylwedd, ond allai hyn fod yn defnyddiol iawn. Nawr, y nesaf, mae angen i ni dewis iaith y testun, felly bydd y testun rydw i'n dangos trwy'r Gymraeg. Nawr, yn ffodus, nid yw'r Gymraeg ar gael ar en Vivo, felly rydw i'n mynd i clicio ar arall, felly other, ond wrth gwrs mae opsiynau eraill i ddefnyddio os ydych chi eisiau. Wedyn, rydyn ni'n mynd i clicio ar nesaf, felly next. Wedyn, mae opsiwn i safio'r prosiect yn awtomataidd. Mae hyn yn syniad rili da, achos allai'r cyfrifiadur neu gliniadur yn crasio, neu rhedeg allan o charge, felly mae'n syniad i safio'r prosiect yn awtomataidd. Fel arall, mae opsiwn i chi cael ei atgoffa gan en Vivo pob 10 neu 15 munud, felly ond rydyn ni'n mynd i safio hyn yn awtomataidd. A hefyd mae opsiwn i creu recovery files yma. Nawr, allai hyn fod pob 30 munud, beth, pob awr, neu pob 4 awr. Nawr, dwi'n argymell gwneud hyn pob 30 munud, dros eto rhag ofyn unrhyw crasiau, unrhyw problemau gyda'r cyfrifiadur, mae syniad i safio hyn yn gyson. A hefyd, da chi'n gallu dewis lleoliad ar gyfer yr recovery files. Nawr, mae opsiwn i newid hyn eto gan clicio ar browse, ond rydw i'n hapus gyda'r llwybr yma. Felly, rydyn ni'n mynd i clicio ar creu project. Felly nawr dyma ein cynllun sgrin yn Vivo. Felly i'r chwith mae da ni lle dyn ni'n storio ffeiliau, a lle dyn ni'n trefnu codau hefyd, a gwneud codau. Dwi'n gallu agor hyn, a gweld y codau, perthnasau hefyd. Dwi'n gallu agor achosion, a byddai'n wneud fideo arall sy'n canolbwyntio ar achosion, achos allan nhw fod yn defnyddiol o ran categoreiddio data. Hefyd, gyda nodiadau, da chi'n gallu cadw memos, a hefyd nodiadau yn y fformat o fframweithiau matrix, a hefyd y nodiadau. Nawr, rydyn ni'n mynd i dangos sut i dechrau'r prosiect trwy mewnforio data. Felly, mae sawl ffordd i fewnforio data. Dyn ni'n gallu mewnforio'r ffeiliau fel beth dyn ni'n mynd i wneud. Dyn ni hefyd gallu mewnforio'r holiaduron mewn fformat Excel, ffeil testunol, a hefyd holiadur Qualtrics a SurveyMonkey. Dyn ni gallu hefyd mewnforio'r llyfryddiaethau, felly gan defnyddio Citavi, Mendeley, EndNote, Zotero neu RefWorks. Os ydych chi'n rheoli eich cyfeiriadau fel hyn, allai hyn fod yn defnyddiol. A hefyd, os bod gyda chi codebook yn barod, eich bod chi wedi allforio, da chi'n gallu mewnforio'r un codebook o fewn, i cadw hyn o fewn codes i ddefnyddio i dadansoddi eich data. Ond dwi'n mynd i defnyddio files. Felly, dwi'n gallu gweld fy dogfennau yma o'r trawsgrifiadau.
Dwi'n mynd i clicio ar pob un ohonyn nhw, a dwi'n mynd i clicio ar agor i mewnforio nhw. A nawr, os ydym ni'n clicio ar Files yma, da ni'n gallu gweld ein ffeiliau. Nawr, os ydym ni'n clicio dwywaith ar y ffeil, dwi'n gallu gweld yr cyfweliad. Nawr, dwi'n gallu gwneud codau gyda hyn, dwi'n gallu gwneud anodiadau, ond byddai siarad tipyn bach mwy am hyn yn y fideo nesaf. Nawr, os ydych chi angen unrhyw help gyda unrhyw beth ar y fideo, mae gyda fi PowerPoint ar y porth, lle ydych chi'n gallu mynd trwy'r proses o mewn gofnodi a chreu cyfrif tipyn bach yn arafach. Diolch am wylio'r fideo.